Sumango ti kaso a murder ti 57 ti tawen na lalaki. Kalpasan at tinagbat na ti 50 ti tawen na nga ading na lalaki iti mismong uneg ti pagtainganday ti barangay Kiom iti syudad ti Batak. Arason tinakatayan na. Basari ti pulisya. Mapapati abinaon ti naunaan a lalaki ti ading na nga agluto ken aginaw. Ngem saan na nga ingkaso anang itonda ti panagririda. Ginandat ti inada nga nawaen digiti anak na ngem saan na nagawayan digitoy. Rumrumor pay iti investigasyon nga addan ti dati asusik digiti agkabsat. Ti suspect kat napuno iti pungtot ken inaramat na jud nga panag-atake jay biktima nga uray pay ananawaan jay mother da kat intultuloy la ta ti suspect ng assault ijay victim. Talaga kanong dati old grudge da, hindi da pa lang ang sinsinungbat. Insigida na itaray ti biktima iti balay pagagasan ngem na ideklara dead on arrival gapu kadi ti sugat as sinagaba na iti naduma-duma paset ti bagina kang runaanen iti ulo na. Pinadas ti news team nga alaan ti komento ti suspect mainaig iti napasamak ngem nagkedked a nagpa-interview. No ada ti problema iti uneg iti ti balay o kapamilya may metlatan nga pagsauan o unawain natin para hindi na umabot sa ganitong incident. Kabayatan na dead on arrival met ti 37 ti tawen na lalaki ken residente ti barangay Baay, Batak City. Kalpasan nga aksidente ana idung parti in maneho na motorsiklo iti sarsarunwen na atrak nga in maneho met ti 40 ti tawen na lalaki ken residente ti Claveria, Cagayan. Iti investigasyon, titrak ti manrimaan nga ag-left turn ken sumrek iti daytoy a gasoline station iti barangay Baay, idinta aksidente anadung parti likodan na paset na babaen iti mangsarsaruno ken kuana motorsiklo. Makita tinakaro apan nakakupit ti sangwanan ti motorsiklo gapu iti nakaro nga impact. Dagdagos met naitaray jay victim ijay Mariano Marcos Memorial Hospital ngem na-declare nga dead on arrival. Hanggamin iso na nga nakasuot ti helmet, iso nga jay idinatungba, nagkaroon iso na ti head injury, nga iso jay main cause no apay natay da ito'y victim tayo. Naibati ti biktima ti duwa nga anak na ken masikog nga asawa na. Nagkedked metten anang ipaay ti komento na iti news team ti pamilya ti biktima. Rumrumwar, addan ti nagbalin a katulagan da iti biyang ti driver ti truck. At dati insaga naming case ko hanggang tatamat kat han nga awampay lang jay family ti victim kat ikunada kat nagkaroon da iti agreement nga sagutan pa ito'y sagutan pa ito'y party trailer truck jay gastusin jay hospital santo ito'y dito'y panakatabon na ito'y victim. Apela ti pulisya kaditi motorista iti kanayon na panagan-annad ken iti panagusar kaditi safety gears kas ti helmet uri as diglaing ti papanan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.